Belum suara burung hantunya udah berkeliaran dong. Padahal ini baru beres maghrib sekitar jam 7-an gitu. Rumah bersih. Oke guys, ini aku lagi di atas dan apa namanya? Seperti biasa aku ke atas untuk upload video. Tapi ternyata nggak dapet sinyal, jadi nggak bisa upload video. Besok lagi deh, nggak apa-apa. Aduh mami, capek banget. Terus mana ntar harus turun lagi. Capek. Pokoknya pokoknya rutinitas kalau misalkan apa ya, bermalam di sini terus upload videonya pasti selalu ke atas. Dan sedihnya lagi tuh kalau misalkan udah sampai di atas cuman nggak dapet sinyal gitu, sedih banget rasanya. Ya ampun, sakit hatiku. Seperti rasanya tuh lebih sakit kayak ditinggalin kekasih nikah gitu. Aduh, gelap gulita. Itu di sana ada perkampungan jauh banget anjir. Tuh nggak tahu kampung apa namanya. Wow. Oke guys, sekarang aku mau turun karena nggak dapet sinyal, jadi ngapain kan lama-lama di atas. Jadi ya udah, yuk kita turun. Aduh mami, bentar. Up. Kaki. Kirain ini kaki orang, taunya bukan. Kaget aku. Bismillahirrahmanirrahim. Kita turun. Inilah sedihnya. Udah sampai atas tapi nggak dapet sinyal. Kayak gini mau bikin rumah pohon di kali sono yang kemarin aku survei itu. Di sana lebih-lebih nggak ada sinyal apapun di sono nggak ada. Udah deh, cukup sampai di sini dulu ya. Kita sampai ketemu di rumah pohon karena jalannya terjal banget. Bye bye. Aduh silam. Oke guys, aku mau makan malam dulu ya. Udah lapar banget. Kita makan dengan lele bakar. Duduknya so manis banget sih. Tiba-tiba lampunya mati sendiri dong. Apalah. Bismillahirrahmanirrahim. Apa sih? Kenyang. Lampunya mati-mati. Kayak dukun ya, dimana-mana ada kebun.
ini rasanya. Kenapa malah joget-joget? Ini jempol begini, harusnya begini tapi begini. Coba udah begini. Mama kaget, aku ada capek. Aku tadi abis dari atas terus apa namanya nggak dapet sinyal, sumpah kecewa banget. Kelihatan. Oke guys, ini udah malam banget, sekitar jam berapa sih ini? Aduh, udah jam setengah 12, udah ngantuk banget, jadi aku udah mau tidur. Penggeret, anjir, kok warnanya hijau ya? Udah amat deh, mau tidur. Aduh, ini kita lanjutkan aktivitasnya di besok. Sebanding denganmu. Sumpah ini kalau udah dibuka-buka kayak gini males masukinnya lagi. Ikhlaskan aku sudah ikhlaskan. Bukanya aja susah kan, apalagi masukinnya. Sumpah aku paling males masukinnya ntar. Heps, ada brandnya. Aku mau jadi ulet bulu. Sumpah ini aja gerah loh. Aku di sini gerah. Menghilang. Sumpah ini kalau misalkan aku masuk banget cukup tahu sebenarnya. Nih ya, sampai aku hilang. Kelihatan. Gak boleh. Tutup pakai lakban tapi emang. Aduh, enak banget. Sakit banget pinggang aku. Aduh, pinggang aku sakit. Aduh. Ini aku malam ini ditemenin sama burung hantu dah. Dari tadi dia berisik banget, nggak mau diem. Tuh. Aduh, sakit banget pinggang aku. Udah, aku mau tidur. Udah ngantuk banget. Dadah, selamat tidur guys. Katanya kemarin disuruh baca doa dulu, jadi baca doanya begini.